Amantay. Эми Amantay'dı aytıp бериң эми. Tügel başlayalım. Başı tügel. 40 mindən satam dedi de. Oşana taң alatpayım, siz kaysılı aldınız gelin de. Amantay degan at var orada. Kichine suvaga жылqılı, uzun. Kurçatılı. Bunday top qo'yarib, bunday ko'rib turasың ha, ular o'nda yer ko'rasan. Atlar gele qilatan, girib ketadi o'zida. O'zi ele. O'zgiraveradi. Ana bu yoqqa kelgan o'sha Amantayni, men bu yoqdan so'raymiz. Amantayni ham bir maqtay turgan yeri Qarmoqta qo'ying. Chiqpagani chiqmaydigan bu sayda Qurbonbek Bakiyevlar uloq bergan. Mamiyaga 07 ga tashlagan. Masla. O'shanda bizda Nimashaga girib, o'sha Amantay bilan at teveledi toptu. Bir yarım saat turdu, 15 minut turdu. At jetelep chiqqanda tuz basalbay chiqqanda. Onda turtilib ketgan ekan. Ana bu yoqda odamlar aytdi, bu at girmaydi. Bo'ldi. O'lbam, bolat deyishdi. O'shani 10 kundan qara kelib salsa, o'shanda girib atdi-da. Ana. Çok qiyin atdi. Kichine at bo'lgan. To'g'ri, kichine atile bir. Boyu примерно qancha boch? 1.50 üstü 50'ge 53 ele raza bo'lsa. Biroq bunda formasi kelgan. Jayında. Formal vaqtida. Kecha 130 ga bir savdo bo'lib satıldı var. Men tartdim bele o'sha yerda satılып ketdi-da. Qara. Oşol anan noqatlıqlar çalıptır da. Çalgan eken 150 kılıçtır veriyor koytur. Mağa çaldı da gayran. Oşonu sen özün münday girişip bütürüp berçi dedi. Men çalıp 150'ge kayra oşa berip atkanında alıp berdim da. 100 kaldı onu. Yok 130 kaldı ele. Özü pazarda 121 alıngan eken. Anan oşol attına mesi çıkıp atpayбы? Kimge kızık bolsa men aytıp bereyim taza kandуу dep. At özü görünüp turаттым da конкретный да. Formalары. Бирок билбейсиң, айта албайсың да. Түбү өтө жакшы, улактары ham зор деп ошо бирөө чалыптыр да. Анан баягы көргөн көзүңө эле ишенип келтире берсең дагы болбойт да. Bura formalары жақсы ekan. Өтө зор экен. Amantay marshal qilishadi öyle. Yok, qayaqdan kelgan bilbeyiz. Sen жылqan chiqqan ekan. Yok, bizim жылqıdan chiqqan. Biz yürgө salganmiz аны. 2 yıl bu qo'yilgan. Алып келгенсизби? Bir жактан. Yo, olsa ayıldan bir öz Aman degan kishinin аты болгон. Ha, ошон үчүн Amantay болуп калганбы? Begenin dostu болот. Aman degan reket болгон да. Ha, Kichine sarı jigit болгон. Hazır tele var. бар. Al şu kichine qal javagı tayın ele şu ulağa şapan da. Андан сага. Ulağa jaydagı ulağa şırıp oldu. Şundan Amantay bolup bizge gelip olan. Akemler çağırıp жүрдü, ükemler çağırıp жүрдü. Анан акыры эмне болду анын? Qarib bolboygandan satıldı. Men ukama sattım ele. Baldar var mı var? O baldar beyleri var. Özüңүздө Amantay desek Levin Joltar gelip tanıdı. Amantay var eken aman özü ölüp kaldı o dedi. Anan ben ölüp kaldır desem giyin al aman degen hem geldi. Sen aman diyeyim ona. Ay, мынандай кызыктуу историялар бар да. 18 asıyla satıldı. Çeyrak yıl olganda beçeri. Ал чоң сорундарга да таштаганбы? Ne mayılda çağ oldu bro. Tınbay aşatılı da joldu atılı. Amantайдын дагы немесин элге айтып койдук, а? Amantay aytılbay köpten beri aytılbay lazır bugün uak saatçı bugün aytılıp kozgolup kaldı. Буга чейин билгендер айтып эле деп жүргөн, а? Bütüle tanıydı. Amantay desile. Amantay'ın güvermanları da köp bolgan uağında. Ana jaldu жылқы, жалсыз жылқы деген болот да, айсаң күлөт. Ошо Amantaylar жалду жылқылы да. Улак бияк эле келип өз ашып кетет эле. Анан улак жалыңа түштү сен бирөөгө алдырбайт да алат. Сыртта кандай качып чыкканын билбейсиң. Анан жаныңан келип тарткан аттай ham жолотпойт, буйтап качат эле. Бирөө өзүң түшүп калайын дейсиң. Men ulak büttü hem ulak bütken hem ulak jaş balalar oynap gelesin ulak taşır. Ana biz mekteptin aslında bir turba var onday. Turbadan su düşüp turat da. Büyük dal o attım. Jarım boyundan gelip turat. Eki jaktan balara oynap talaşıp kaldı. At o şeyden çıkıp ketkenler. Alegiler aldırbayt, turayda siz. Aldırbayt da yapmayaga. Üntılat da. Bolun için üntılat. Алдырбаган, 40 yıl olgan. алдырбаган Амантай болгон экен да анда. Amantay 10 yıl olgan. Az jaktan sırap kalmadım, estek geldi. Sizde бар экен да анын неме уругунан, а?
Bırak kişinerak boş değil mi? Gelecek Juda. Tima sen bile bilen bunu bulcanda? Yok. Bilmey bilen ha? Uqqansın. Hazır oşonun nevreleri nimeye gitti? Irsbek Hacı dep koyatkan nokat. Ova. Oşol kişiге tiyip ondan daha bir göz var kaldı. Ya anda turbayt, anda ketet. Oşo kişi bile tadir etmiş. Alam kıyın egen az. Kıyın. Videosu geldi de ulakka jakşı çıkıp kaldı uşular. Sizlerden çıkan egen o bizden çıkan. Irsbek Hacı. Oşol kişiden sorasan aydır. Oşol Amantay'ın nevresi şu. Ben 3 yıl milyona nükeme satkanda. Nükeme şu kartıp joktun ayır koyup çağır. Demek janağı tüy jok boluptur da bar eken de iyileşip gelattır da. Şuraya kadar da güren atlar yani köpçülüğü bile. Böyle yürüyor. 19 beye koydu. Xan da. Xan. Xandın nezi. Yaxşı kişi bular. Жылқы karma, bilgeteden karma. Sağ yürüyen murun. Beylerdi kıldap koygan. Beylerdi kıldağı. Bakalasa. Taylarından satsa alağız oturağız hazır yani. Ha, zot baytağı. Ya satağız hem nege. Beyin adı. Atıyoruz kança asıyor olur şu buranın. 17 yıl oldu, 5 asıl oldu. En akıl sorun altıklar yine men ulanlardı. Mal ışıklar ulandı. En akıl sorun aldı. Çoğun sorun da. Hayırlı. Yürüyen. Argen çaptı öyle. Ha yok. Ortasındalar. Ortasında atıyoruz da. Nematacı. Ne batacılar Allah bilir. Ne oşonda çoğun ulaq boldu ama. Öte küçtü jo. Özden kolotqa düşüp kalganlar çıktı da. Attın güçlüsü oşol jerde görünüp attı da. Ha o şeyler. Balbandın güçlüsü. Yaxşı. Karaxandı. Karaxandı diye kaldı. YouTube'dan görərsiniz gerek. Karaxandı çıkıyor. Qaqı ortada al. Ne geliyor? Uçumda. Kulum ondan İmamda gitti. Kalkık işte. Gel teger ettirsanız nerede? Yaşlı koydu o zaman. Salve. Marşal. Karahan hazır. Qaraxanga öttük. Qaraxandı Karaxandı qanday qiladi? аны satpay turgan boldum. Mine olsa oşo özümde Jolda ta can turur. ha, bir jol minip görüp ele boldu satpayım dedim. Özü emi satış hareket kılıp gördüm da bir emes iki adamga sattım. Negedir ketpedi de. Kaça kaldın hele? 240 boldu. 240'a düşkön eken da. Düşkön basına aldık ele. Hayır. Men anı özüm emes biröge alıp bergen bir an uqsanız. Biröge alıp berip al algı çаңды эми укмуш шаштырды да андай сода болгон эмес өзүчү. Бул жак үкөсүн айткан жантөре келет тартат. Сен чыгарып кой деп. Бару чечүүчү өзү. Кой багып жүргөн экен телефон иштебейт. Анан тартып кеттим 350 деп чыгардыңыз окшойт да. Үйгө барганда мен кыска видео чыгарып койдум да. Барган жерден биринчи тартам, кыска видео чыгарып коем да. Ошону көрүп эле мына ат жакты ушуну өзүң алып бер деди. Боптур, эси адырды азыр кой багат. Үкөс чече албайт. Эси менен сүйлөшөлү, сүрүштүрөлү, кандай болду, канчага берет. Мен билейт десем боптур деди. Çalsam биягы өчүк тодо. Тартпайт да. Түнү менен уктаткан жок, сөздүн ачыгы. Анан таң атканда бул жак связга чыкты. Сурадым, ака кандай болуп келип калды? Канчага бересиз? Ушундай бир досум мурун ат бергем да. Жакшы жарап атат. Мындайча айтканда жакшы пулга бербептир. Анан бул жак айтып калды. Корсту 210 миңге алгам, корстун үстүнө 30 миң кошуп 240 миңге мага келди кем деди. Эми пайда бере берди деди. Анан кийин мына корстун эси бияк турат. Bakı kakır olmuş olur. Туура болсо ооба деп коем. Анан ошентип кыскасы ал 300ге мал берди аткан жери бар да берди. Анан кийин эми бакы бирөө калыс бол ишенип тапшыргандан нормально аткарыш керек да. Анан бул жака айттым, ака сиздики вариант болуп содагербиз го. Келиптир. Ушу пулду толуктайын дедим мен. Толуктап коеюн дагы. Бу атты ошо доска алып берип атам. Десем, мукам майыл ортого түшүп калсын, ошо досуң ат кылып алсын анда деп дубасын берип берди эле. Бир жарым сааттан акча которуш керек эле жанагы чалып туруп эле. Атам урушуп атат деди эле. Söktüm anayın ne? Soda bitken öyle. Men menen kеңешпей, birinci атаң менен кеңешпейсиңби сен? Кандай акмаксың дедим мен. Анан кийин кичине тартыштык, анан кийин мага дос болбой эле кой сен дедим. Эми мен эркек адамын лабыз берип алдым, эми андан айныбайм дедим.
Atты үйгө алып келип коем. Атты, короче, сага бербейм дедим. Атты өзүм алгандай кылып алгам дедим. Ат жакшы ат дедим. Анан болду, мага чалбаган, менден алысыраак эле жүр деп койдум. Анан эртеси ал менин үйүмөн чыгат да. Келгенде жашыра турган нерсе жок, ар бир нерсенин историясы бар. Кандай болсо ошондой кылып туруп чыгарып койдум да. Жанагы намыстанып чалды, сен эмнеге антесиң? Уялып атасыңбы дедим мен. Ушинтип келди го мага дедим. Ушинтип айтып койдум дедим. Анан 60 улаганы көрсөтөсүн эми. Куда кааласа. Анан ошо ошо видеону Россиядан бир бала көрүп, биз менен теңкен. Досум, мени бирөө досум ушинтип пастава кылган. Ушул атты мен алат окшойм деп калды. Анан ошо алсаң ушуга түштү. Анан Өскенекке алып барды да атты. Барып эле укам канчага бересиң, канчага түштү деп калды. Ушундай болду. Кумаш алып бер деп атат деди. Эми ушуга түштү, эми пайдасын болсо сатам десем, анда мени шерик кылып койду, плюс минусуна. Болуптур, шериксиз деп туруп, Өскенекке шерик кылып койдум. Анан жанагы Россиядан жана дос бала чалганда ушундай иштейм деди. Жакшы иштейт экен. Дос болойлу деди, бири-бирибизди алдаш эмес деди. Атың чындап жакшы болсо мага бер. Үйгө эми айтпайм, Россияга эле алып келип чабайын деди. Үйдө эми аттарым бар деди. Болуптур деп, канча бересиң десем, экөөң 10 миңден 20 миң берем деди. 260ка бүттү. Анан Россияга салыш керек да. Машина бир айдан кийин боло турган болуп калды. Анан аманат нерсе байкы ага чейин бир жерде эле аркандалып турган. Онундай чабыры бар эле, жана темир зым тартылган. Ат онап туруп путу кирип калыптыр да. Асылган боюнча туруп калыптыр. Эртең менен бирөө сигнал берет, чыксам атың асылып калыптыр. Өлдү деп ойлодум эле мен. Барып эле кычкач менен кестим. Анан үйгө келип эле чалдым. Короче, болбойт экен дедим бул. Алдым дей турган болсоң атты жылдыр дедим. Бирдеки болуп бир нерсе болсо, эми жаңы таанышып атабыз дедим. Сразу жаман атты болбой эле. Болбосо, таза эчтеке болгон эмес. Эми териси кичине кетти, бирок таза. Арканкы буту. Анан тем более бунун путу мурун жем түшкөн деген сөздөр болуп атат. Анан сен ойлобогун, досум деп туруп мага сатып койдуң деп ойлобогун дедим. Болсо ушундайында эле мен сенин акчаңды котороюн дедим. Тем более бир ай мен кармап бере албайм дедим ачыгы. Десем, досум анда майлы. Деди, акчасын кайра салдым да. Ошентип андан кийин дагы бирөөсүнө саттым. Ошентип анан бир күнү өзүм минип көчөгө чыгып калдым бастырган. Ат эми укмуш сонун экен. Болду эми сатам деп эми айтпайм. Жүрсө жүрө берсин менде деп койдум. Оматы келип бир улакта көрүнүп, бирөө катуу кармап калса берем. Туруш ушу деп туруп. Бербейсиң бир эки айга. Эми деме болсо берем, ака. Сизге берем, сизден бир кулун алам анан. Балаңа алып берейин деп. Ошондон кулун түшүп калат. Раса так экен. Бул бирок үйүргө койлу электе бир дагы. Үйүргө койлу элек ооба. Көтө алып калды да. Ал жагы бар. Жемге мас болуп калды деп жанагы сиз саткан киши айтты го. Ал киши алып атты жоготуп берет. Ат качкан экен бериге түшүп. Биз тарап көзөп качкан. Атты өзгөнгө барып калды. Оштун жапалагында да киши алган. Өзгөнгө качып келип калды деп ошентип айтты дейм. Чынбы жалган билбейм. Ушул жактан кармап кеттирби? Өзү базар коргондук бир киши ачыга бей апарып атайын. Атасы күчтүү экен да. Ачыга бей апарып кошуп, андан ушул түшкөн экен. Атасынын өзү экен, бирок атасынан узунураак ат экен. Атасы келте экен бирок. Атты бар, алып келишим керек экен балаш. Берем ака. Атасы укмуш күчтүү деди. Улагына берсе деген. $60,000 кетти. Койчу. Машира ака сатпайды окшойм. Машина ошода бүтүрөбүз. $46,000 дейт го. 16. 10 миң болсо эмчи? Уна албанга чаап көрдү. Birlikte çaldık ses bakaga. Өткөн айтты ушуну айырга коюп бербейсиңер, пулун түшөт ушундан деп. Августтун 1-inde 260га бер көрбөй туруп алдым. Барына жооп берем атта. Мен алып келе берем атты. Ошо күнү ушу күбө элдер. Эртең менен аркандалып турат эле. Сугарып кегем. Адырда турат.
Bereke. Nasıl etsin? Yok, Karakola hadi hemen satın. Öyle bir şey var. Bir kayıp Yok, neme? Hype emas. En sevilen gitti. Maşra aka. Jo, barıp. Ha, rahmat. Beyleringiz yaxshidan pulun tushib qoladi ular. Emi mındayda barıp görös, emi no söz jönüne söz barıp emi azır ayttım go butu neme oldu dep. Bir sıra görös, minip görüp tekşerip alıveres aka. Anan Bala varam anda. ova. Kumaşrasa çalıdat. Doktorum yaman varam. Putun görgöz Ha. var. Onun Bosa için 9 yıl apart görürsünüz. 9 görürsünüz. Onu de. Onu. Ha. Onunla ataparız. No kanıya Karaşalban balasını alıptır. Onlar da hem aytılır. Ova, ayt atağız koy mu koldan gelişince. Onu Karaulak'ta değil. kaynısı altın şeker. Ova. Aynen Caylo ulakta oluyor. Gezdesem kuştu orat. Karahan Maşra akazga ketdi, biroq Maşra akazdan uvaga kelgende bir qulundu endi. Jönді qilib olamiz da. Hanım balası. Xondim bolasini. Jarim pulni deng anda jan to'rayam. Demekan devesine. Yok o şey. El qatarli olayın aka. O'sha jarım. Oo. Yanında otur. Biroq javob ketdingiz shu yerda. Silah koymayız.